Karagang Genesis make school along Lamki ke klang. Voitha langso Municipal Board at Chokumar atumpen put hot strike ke do ponthu. Kecheng Siapong Kalitang Aruti Tirangpi Memorial Summer Cricket Knockout Tournament 2026 of Harman Kecheng. Pini adab birta long pen kado kavya phanta me adab ke mea kardom nang pajurik lo. Tang te pini adab birta juitha. Pini vosik ni phai thong kebarni la khain kore si Borjan constituency ka parlo Karagang Genesis make school along Lamki ke klang. Bang solong pini assistant school inspector kathar soningti kathar lapen hamphanga song tum pen pen chelangsi kelang chari aphan bang pen arju ponlo bangso arju ponalong karbiang long autonomous council pen ta thang allotment ave lapen ke len pata setame ave pusi nang pachini dun tangte len allotment lapen council pen thang aron alo ave pin pen le kosom si achiklo bainong lapen ke evening school ke than pon long pop ke manghume melo pusi assistant school inspector kathar soningti kathar pen ningje pon lapen bangso school aphan prabjin pen strict action setame en ponang kokpo puta pachini ponthu athe bangso school setame isi confusion da do Genesis make school mate rong pharpi rong be evening school ma puta pupon la sila pusona ronre pen ki claim thapalong ke jor thap bangke ington melo pusi kathar soningti kathar pen ningje pon Ladak komat mada tumsi kachirap dun ma mua porsi ethanpo lapen nep nang po pusi pherangke thengnu nang thandun Bokajan hanjang lang sopen Bisnu Lekthe report kat news Pingalang la so school hanpu mate MD Omrit Sangma kasi alang ini non meraga bangwe kasi Ladak itu teklong tengkan bangke ini karbi itu kan si mengenai transfer tu antara skill atau lah yang kita ni setongong le dan mati ni itu setongong le kan non batak ni itu kan isi school establish itu ada land allotment mata pakar long le kan bahkan aku school foundation council kan itu foundation lah kami recognition lah foundation lah malah kan government seperti itu school establishment dan ini on the spot langkan la construction ada segi bom lapen plasta and bom mana tapi plus kosong si and bom apa ni lang ini kita dalam mimpi kucing itu sama kita school foundation ada itu kan atau ada seperti itu bom masih lah details ni langsung informasi itu juga alang di tempat final report panggil dia toh nale company dana ki humbe puthak alam so se theni na khanik chom thatte ini kan nang kambre lama puthak la pulo ada school amen pen siken rong pharpi rong be amen pen siken stame la solong bangke da ni tum da rong lu chok pena bangke kam bang claim bom lo la pen isona bangke permission tenita belang school pen permission ta ve la pen ako council pen samen la len allotment lai ta ve ase la so puthak bangke ni tum problem pen inquiry kori nang kokpo de la so long bangke non permission ave pen da school bang class evening school bang than bom lo la pen teacher tum hanta me dorm hata pi bom lo lasila mane permission kadu kabe ave pin pen goson sila tum non lanang deng non dam thulong lok ma silari ko non apen si kuna tangka pen silari pilong bam ma asil lahe puthak nei tum non tarlip puri polang to phansa me ago laso ka chini je details ka chini je phansi dil tum dak ke bang lo asila dak abandri ta nei tum langdam lo kadu kabe e contract pun to solibam lo ke lasi dak la along le malik tak mama adak asiladak ini bangke la longle apota kado be la ta doma be ma la so school long pen council pen ta ani litum ka chini teng potang te thang mane council long pen ke tang university belang pisa julong lasi la so long bangke
itu problem pen laso inquiry laso council long problem pen council long kethe geding atum council long CMM MP MLA tum sami laso problem pen laso long le puthak kata lebje phansi niltum hin ben sabe chunong rilo itu mahin niltum hoi pen sabe chunong rilo de laso school ko somsi kumam si amalik malada dek lak komasi laso school ka khulima dak without permission dak permission ave pen ko somsi la dak school ka khulirong lokma lapen longle kuma longle se ladak lana longle adang bidang 140 bighas 184 bigha alongle tum capture that pensi non ladak alangli tum lahai skolamen pensi dak longle capture asi nil tum hen ben same chunung rilo council long CMM tum ben chenglok MPMLA tum hanu chunung rilo je lasso adema bangke pravin pen dak kelang tawlip donang po de kosom pensi ladak lasso longle long capture long lokma ba latum akai lok hello pensi teacher da keban dak local tume kali chula hello pensi ban bomlo lapen dak dorma da chipi bomlo salary da nendo phansi 14000 15000 lason salary chipi bomlo asi kuna tangka mesela tum lan salary chipi long lokma lapen dak problem pen le tum hen ben stame chunu rilo dak kethe ding council kethe ding MP MLA tum stame problem pen ladak aselong long lang talib nang ko lan sini tum hen lage chunu rilo nale Nizang Karbianglong Voithalangso Serdi Hunaklamalong Kedo Voithalangso Municipal Board Chokomaratum Salary by Nong Kelong Lea Jok Puthot Niplia Parman Strike Kedo Pon Kecheng Pontu Kedam Tanga Chiklo Vusik Nipai Inkoi Pen Vusik Nipai Inkore Hini Arni Ansetame Alang Litum Salary Mate by Nong Kelong Le Pen Cheng Lok Son Plia Parman Choche Junje Kache Song Mate Strike Pedo Ponlo Bon setame piniarni an setame alang litum ake manga son ke pleng ple data jok puthot pini pen niplia pharmana phan strike kedo puthot pangcheng pon thulo ke pachini do na teng polote prabjin pen bainong ki pipon edchi phan tuning report la pen thu achiklo jonwang setame bainong ki pipon edchi phan setame sodak pen tuning report rinti Lason silano nipli strike do data phi setame thangnat alam chakta ave polote akang tu yang deng pen setame che song pontu nangkok popu mate strike setame do pontu nangkok popu si ningje ponrinti la pen strike do tika huda bangke sai hemalong ke do ana sai setame claim pon pedet poputa ningje pon itung pini dak first ni nangkok ai janda bangke achu first phase strike do etlo ta jadalam ta chungche detlo basically aku second phase pa ingi tuna kok lo la bang dui ke on first July pen up to 4 July an dui ni tum hedi la si that agam tang so nil tum sarita demand do hai number 1 bang ke pending salary bang lo la 84 month 14 to 84 month ni tum pending salary do so ku thak lo number 2 bang ke regular nang poning pu nil tumla total 9 municipal board employees atum hanedi total number 3 bangke achik lo jon bang ta monthly salary bang nang ini lalo ke number 4 bangke pension unte nang konsila sor pen mane pension ta unte nang kipite lalo 84 months do an la penke la retire kita tang atum la tum sami pending ko andi sangkok lang nanti arleng tum mangi retire etlo ngi hara tum tangka la puti pensi ni tum ko anlo la so amount na bang ke je 48 crore 56 lakhs 45,500 kano 514 rupees la ko anlo la ni tum ma ke sangkok tangka bang ke engke ni tum ke hang he kalilo chairman sar long setame anutin municipal board atuman setame chairman long setame kachuning ridam lo je nili tum ke claim abai nong bang nang tik noi sar nili tum kan long mi 12 ni si anutin mane application chipi rep lo samenge chairman tuma pen bang ke revenue on source pen nang piun e pu alang tum chelang pen che thek long pen ke la alang gi tum bang ke mane principal secretary hansi isi forwarding alang gi tum pen palelo kasupali eta pisel me nili tumbang thang respond na chelong tu thedet lo chelong le dia ma engke nili tumbang ta strike abang ke pangcheng iknang kok lo la first phase pajut iglo la penon man second phase bang ini bom lo
Tang tenang le tum kedam tang apor stam nang le tum te song ponik lo. Ini penang le tum thong ni lo baca song tang. Jong sinang le tum non bang ke tarik free Julai anang le tum hong ekpo. Jong si chok ke dat concept an thangna na berta abi plong te nang le tum hin dan kopi se ken kam teng pon ko. Nili tum ke ne bang executive meeting do pen lo hedi ni tum all municipal board la association hesapen hai employees association hesapen isi meeting pati lo nili tum 18 June arni si meeting do lo hai dok muka lo ladak si meeting do dam lo la so meeting pen nili tum chi papas pon abangke la puson hello jek ke sengsi first striking iko ni thoma pharma la bangke first phase jud ikelo la pen second phase abang do iko July 1 to July 4 an la bang non ili tum pang cheng iklo la pen date pen ta thang abirta akimi nili tum thang da chetheklong ilang project second mane third phase aphan sita me deng iklang ko la bang ke soige na pharman deng ik mane la pusi ahor mu bang pabat ik bompo la so formality pen dam bom pen da thang abirta be pulodang te nili tum bang ke hu dak dipu council la so gate along si mane ingi damik nang ko mane dharna means strike to damik nang ko Tang labang so ke song nang le tum autonomous council along le tum alu pine la san pali. Onili tum memorandum kipita batai do igolo CM sar hanta biglo la pen ke principal secretary hansta kapali do igolo so pena brang ta hai kalau more than nili tum 7 times ke so se po adu no se ta hai same lan pidet pen ta alang li tum ben thang respond abilang masi mane strike bang ke do ignang kok long pelan pen ta thang abi pulodang ke mane a letter ke nili tum pi iglo hai strike do hi phanta pali iglo mane thang respond abi puloti nili tum mangi strike bang do ignang kok ko por a letter ta nili tum pi iglo DC office ta nili tum pilo la pen DC ta mane east west ta pi igla blo la pen ke ili tum local police station la hai PS an tin akin long sami chipi rep lo Jakhong ni phai isi surihini reng kora trokani ke cheng sia phong karlitang aruti terangpi memorial cricket knockout tournament ke pathu Dipu Golf Boys Higher Secondary School pathu aklamalong pangcheng ponlo bangso ke pathu pangcheng pon pe aprang karlitang aruti terangpi aphan kachiki momelur asopo sarbong tokpi amonpi anjana hansepi aosa sar imteron classer kholar adona rapatum pensi kachiki momelur kai ponlo Laso ahut malong atiri cricket team amaipu Sinja Tiso Kongchunbang Rahul Singnar atum pensi aluhi ke pachinia lamthei than ponlo Soaphi ke pathua team ka chitong dun atuma phan aluhi atum pen kardom chipi ponsi asopo pen cricket bat pen ball theng ponsi ke pathu pangcheng ponlo Bangso ke pathu panahut sen mafia pen karbinok be angbongsi ke pathu cheng ponlo Karbinok beatum ke thek muchora jok sen mafia tuma phan 66 run pen parem pon detlo La pen halapu malong ateri cricket team amaipu Sinja Tiso pen kaningje pon ke non karlitang aruti terangpi aphan ka chikimo men pen ke pathu ponalong kado kabe team pli cap an nangche tong dunji la pen kado kabe setame karlitang aruti terangpi KACEM Richard Tokbi apaya men pen cricket ke pathu ki bi ponalong RD nang ki pi dunji aphan si chuning ri ponlo media bitung dumhan ini labangso first let aruti terangpi memorial cricket tournament labangso sepak bola mali tunang kamri po tipini ba ke chengsiar ni lo si let aruti terangpi bule lage anu tapre ka dilo itum ka ching honnai em sar Richard Tokbi ahem sar kilo ta langli sar hailo langli sar hai amen men sinitum labangso khela bang enitum bipon lo sipatir pipon lage malong atharik cricket club ahin dan sipatir pipon lo tipini ke chengsiar ni ke chengsi labang ke mafia la pente karbinok betum selang itu si popon lo sinon helapon bom lo si mesen me pe non helapon bom lo alang itu dan pini labangso kecengsi labangso luhi along na cetong dun mati labangso cricket tournament along tangku pipon labang anu tapre kalilo let ruti terang ti asopo ki bisilo albong togdi alang lihin ben sila bangso alang lisar pi amen ben si dipon alang li si pini kang kupon lo sila bangso lang na cetong dundo ahya masor tanang cetong dundo lapedele alang jame hai do penangan na donarap tunang cetong dundo si churu parti lo lang nitumhan lapusoni tumhan tane ningang pati pon lapende kardang long
kobi mi tum han so se khlain pang thur nang pula bangso ning ge hang long nang tara masi tum paturu partik lo sipini ge chengsiar ni lo sini tum ni ke pa phan an sini tum adet ke hok pon lo tika do be nang se tong nun ji tim la bang ke ni tum non mar ni tum nong bang ke 40 tim ba ke duji si la bang so khela la ke kar bang long so ji ang tam tum hane lo da be si khela ta la ke 9 veji kathilo la war bang ke 7 hour si kado be teman me kelang teman me ning nang pati dum pacuro lo se hi jimina pi dum pacuro lo dan media tu mana curo lo itu malong thari tim teman me curo lo bang solang ke cepat du ko si nili hin pen nili presiden hin pen ni da mi kela hela si ke bang dia khala la ben me ke bang dia por tamya tu se hi jum nang pidun tha la ben bang tu se pidi sore nang pidun tha pen la bang so along alang itum sar Richard Dog BM kar milong teman konten la ben me kamu sar bong togbi alang itum nung kimi pik khalahin ang sa sepang kunang pula bang suning kini labang so alang lisar piamen ben sarap dun lagi itum malong tharihin men alang itum han churu parpiglo men alang itum hemisia bitung men itum malong tharihin ben churu parpiglo silahen lo nidi chuning di dalong Tang te pini adaba birda bangke kang tonik lo kado kabeta me 2 me thak me kurwang tru